فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Kuran hádisor hotábattári hoilé, nobir sírot ól hoilé manúic ólottu iman taza ó ar iman barer. Yáni imandarolla nofá. Te aijjar mouzur mazé Allar nobi duniyar mazé hon bosór aiccé, te nobi duniyat aiyér de októr mazé ki ki mujeza ókkol zahér óil, inor mutallaka hotá hoó zaibou. Te onora no taniyoré cúru óite céc foijjonto fúnodde óile ei jiníccanottún faida hásil gorí faribá buli acá gorí. Hozorot Ibne Abbas radiyallahu anhu hoódde, Allar nobi zeéñtte duniya yiánor mazé aiyér, e thaimor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nar haitta accíl. Ziyán dóroní ókkolore haçe, e nar yián haitta óil. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sunnot goróiya foida óil, yáni hótna goróiya foida óil. Abdul Muttalibe iín dekíyoré bicí kúci óil, ar bicí háiran óil. Ar dase nizor natir bicá bicí tarif ókkol goijjíl. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte foida óiye, e foida óibar age thaim ziyán accíl yián Mokkar mazé gas gusala fúana accíl, Mokka kahátor cíkar accíl. Te manúic ól háite loite bicí duk fail, zottor uçí gilgói. Te zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye, e foida ódde thaim yiánot e Mokkar zomin ziyán asé yiánor mazé ekkán kahát accíl, kahát iín hótom ói gilgói. Te zomin zikká sai ikká háil, sabzazar moidan ói gilgói, zikká sai ikká háil, zikká sai ikká gamla. Ar gas ókkol gula gala loiyóre bicí borfur accíl, bórai accíl. Yar age manúic ókkole hái no fariyóre ocántit accíl. Ehón manúic ókkolor tamam perecani dur ói giyói. Zikká sai ikká, gasót sailé gula furaiya, zominot sailé ata furaiya, dán furaiya, bil furaiya, zikká sai ikká furaiya furaiya. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte foida óiye, eéñtte sóidar hálotor mazé foida óiye. Yáni manúic sóidar obostár mazé táile zendilla, éilla obostár mazé foida óiye. Ar Rosulullah sallam foida ódde thaimor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muth ziba accíl, íba bondó accíl, cáhadotor oñl uor mikká asmanor ikká tullí accíl, zendilla añára nomazor mazé tulí, e sistem mikká accíl. Tar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, zeéñtte hoóde añár maáttú aññí óir, eéñtte eén ekkán nur bair óilde, ze nur niki mulke Cámor mahalla ókkol dase hoór ói gilgói, cúndor ói gilgói. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maa Aminaye hoitó dé, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ókto boktor mazé ze ekkán nur hoór zahér óil, e nur yíanor mazé basórar mazé soledde hoóde uñçór goddona foijjonto aññí dekkílam. Allama Sehili rahmatullah alaihi lekédde, zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye, toi Allar tarifor mazé kolima iín hoóila, الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hondinor mazé óiye? Te beggúnor ettefaki koul yián de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cómbar din binna bel uçíbar age duniyar mazé aiccé. Toi hon tarikor mazé óiye hoódde yián sombonde dhoilla dhoilla koul ókkol asé. Kessúye 12 Rabiul Awal hoiyé, kessúye 8 Rabiul Awal hoiyé, kessúye 2 Rabiul Awal hoiyé, te kessúye 9 Rabiul Awal hoiyé. Toi inor mazé ektelaf asé, kintu ze ekkán din asé, dinor mazé hono dóronor ektelaf nái. Ar maco Rabiul Awal de yiánor mazé hono dóronor ektelaf nái. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de cómbar din, nobuwot faiyé de cómbar din, Mokkattú Modina hijrot goijjé de cómbar din. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittún giyói de, yáni entekal óiye de cómbar din. To Rosulullah sallam duniyait aiccé de bosór ibáre amul fil buli hoó, yáni háñtir bosór. To háñtir bosór kiyá hoódde, yíanor ekkán góthona asé. Mulke Cam Rumor mataháte Yomon diyan accíl, yían accíl. E Yomonor zibá uggwá hákem accíl, te Rumor baccá Hékelar, e Hékelaror fokkottún Yomonor uggwá hákem accíl de, zibár nam Abraha. E Abraha hoódde íte zeéñtte manúic ókkole hójor mousum ailé Mokkar mazé hój goittó za, te jinis yían íte deikké. Te dekíyore, ére manúic ókkolottú, ítara dorbari ókkolottú fusár gorédde, manúic ókkol Mokkat kettó zade. Te manúic ókkole hoódde Mokkar mazé en ekkán gór asé, ziyánor hój goríbolla manúic ókkol zade. Te íte fusár gorédde gór yián ki loi banaiyé de, yián eto dami ki óiye? Hoódde gór yián banaiyé de hoódde fattór loi ere. Hoódde gór yiánor hoor ki fínaiyé? Ere hoódde daire ola ekkán hala hoor gór yiánor mazé beraiyé asé, yáni gór yiánot fínaiyé asé. Te Abu Raha zibá accíl íte Isai accíl, íte hotá iín fúniyóre, añí Mosír kosóm hái hoóidde, añí yattór ekkán bála gór tuáñrálla banaiyum, en hoiyóre. Íte de asé dóla hala, éilla oloidda bibínno cúna candir fattór ókkol banaiyóre, íte ekkán ódode héndilla gór banaiyé. Yíanor mazé becá beci húcbu ókkol diyé, ódode héndilla hala rongor hoor, mani sim Baitullar moto. Baitullah zendilla, héndilla sistem loi íte ekkán gór banaiyé. Tohón manúic ókkolore banai baade hókum dedde, tuáñrattú ar de asé Baitullar hójjot zana foribó, añí tuáñrálla ere banaiyí, tuáñra de asé aijjó de yíanore towaf goríba de. Te kessú kessú manúic ókkole ítar hotá fúniyóre yíanore de asé hoó bosór foijjonto héndilla goijjé. Manúic ókkole de tór mazé íkka ín gorédde rikér, ere hój gorér, etekaf gorér, baade kurbani gorér, Abu Raha banaiyé de Baitullah yíanor éçe zaiyóre, ín dekí Arabor eggúa manúic zibá Nofil Hócmi bóli hoó, manúic íbattú ín bordac no óiyo. Te e banawuti hána Kaba yíanore de asé hosara goríbolla hoó, íbar dilor mazé íba erada gorí félaiye. Eddin honó surote sussar goríyóre e Nofile de asé éçe zaiyóre hosara gorí di félaiye. Te zettór mazé hosara goijjé de hóbor yían Abu Rahaye faiyé, e Abu Rahaye faanor fore Abu Rahaye hoódde, hoódde e ham iín hoódde hámaka Arob olar ham óibo, Mokka olar ham óibo, hoódde añí hoódde Mokkar mazé ze ekkán gór asé, Baitullah hoiyóre gór yíanore de asé añí ekkuare mismar gorí félaiyum. En hoiyóre íte erada goijjé. Erada goríyóre ítar ziín niki baccá ól accíl, mulke Cámor de Habocor mazé, Rumor mazé ítarare de asé e góthona iínore leikkíl. Ar ítarattú de asé kessú háñtir modot maggíl. Toi éçe de asé Cámor baccár hañsé uggúa bóle háñti accíl, zibár nam Mahámud. Toi ruiye zominor mazé íbaré tor háñti aijjó foijjonto dahá no za, bumíkka dahá zaibou de yían acá yó nái. E Mahámud íbaré íte maggíl. Te zettór mazé modot ín ítar hañsé foóñiccé, íte nizor tamám lou lockor fóuj ókkol loiyóre, toi eggúa dhoóñr háñtir lockor loi, íte de asé Mokkaré báñgibolla Mokkar toré rowana dil. Aró fóuj ókkolore hókum diyé de ki, tuáñra eçé atrafor mazé zaá kessú januar óite giyé óite lot fo, ín beggúnore de asé lout-mat gorí félaiba, yáni dhahati gorí félaiba, kobzar mazé loi félaiba. Toi en hoiyóre íte ordar dil. Toi ítara de asé e kobzar loiyé de, ér bútore Abdul Muttalib uñth ókkolor zák ókkol ín loi félail. Te lockor zibá Abu Rahár fúañti asé, lockor íbar mazé ói Abu Rahár ekkán de ekkán Kaba gór banaiyé, yíanor hosara goijjé de zibá Nofil accíl. Te Nofil ó de asé gór yíanor mazé e Abu Rahár lockoror mazé accíl. Te Nofil íba Abdul Muttalibor dustó accíl. Abdul Mutalibe zeéñtte Nofil loi zaiyóre dola óiye, uñthor silsilar mazé uñthor mutallaka hotábattí hoiyé. Te hotá ín Nofile Abu Raháre hoiyé. Te Nofile Abu Raháre buzái didde, íba óilde Mokkar sordar Abdul Muttalib hoódde íba. Tamám Arabor sordar. Ar íbar de asé becá beci manúic ókkole íbar izzot goré, ar íba beci Arabor maincór uore asór raké de endilla uggúa manúic. Toi ar íbaye de asé manúic ókkolore bála bála gúra ókkol, endilla uñth ókkol, hádiya ókkol de, ar manúic ókkolore hána wagaira hába. Tar manúic ókkole manúic ókkol Abdul Muttalibor beci izzot goré. En hoiyóre Abdul Muttalibor forisoyore dil Nofile Abu Rahár hañsé. E Abu Raháye Nofil loi dola óibolla buli, e Nofile Abdul Muttalib loi dola óibolla buli Abu Raháye Nofilore hoil. Toi Nofile Abdul Muttalibore loi zaiyóre Abu Rahár loiyóre dola gorí dil. E dola gorí diyóre Abu Raháye hoódde, tui ki soódde? Te Abdul Mutalibe hoódde, añí añár uñthtún wafes saidde. Yían fúniyóre Abu Raha bicí taajub ói gílgói ar háiran ói gílgói. Hoódde, añí fúnni dé tui Mokkar uggúa dhoóñr izzotdar ola manúic ar Mokkar sóddar dé yían fúnnilam. Hoódde, añí golot fúnni dé no honó? Ki añár híyal de tui Baitullar cómmonde kissú hotá hobi, ze Baitullaré néki añí báñgite aiccí. Tui ehón hotá íin no hoi, tui íin ki hoór, tor uñthor hána uggúa cúru gorí di félaiyós. Tén hoiyé mottor Abdul Mutalibe hoódde, ó Abu Raha, añí uñthor malik de, añár uñth añáttu lagedde. Tui ze ekkán gór báñgite aiccós, yíanor uggúa malik asé, yíanor malike yíanor hefazot goríbo. Añáttu yíanor cómmonde fikír gorón, báfa sinta gorón, añáttu honó zorurot nái. Te yían fúniyóre Abu Rahaye hókum dil de, Abdul Mutaliboré di féla. Abdul Mutalibe zettór mazé uñth ín faiyé, Faiyóre ei uñçór kúrir mazé ílla kaar mazé cíl mohór ókkol mari di, nicán ókkol lagai di félail. Ar Baitullalla buli hoiyóre íin de asé okkó gorí félail. Íinore eri di félaiyé. Taáki zehón ki íinor hóti goródde óile Baitullar uñth ói giyé, íin nicán lagai di félaiyé mottor, okkó gorí félaiyé mottor. Te ítarar uore Alla guccá fán, ítarar uore Allar gozob fore fán, Abdul Mutolibe jinis yián goijjíl. Te Abdul Mutolibe Héra faáror uore uçí, kessú íbar dustá ahbab ókkol loiyóre Allar hañsé foriyad goijjíl. Ó Alla, añár samanor hefazot aññí goijjí, tor samanor hefazot tui gor. Te entú abar ahár lockor mumikká át asé, te háñtir mazé sairó háttú háñtir lockor ókkol asé, ér mazé Abarahá asé. Te Abarahár háñti zibá asé, ibá Mahámud hoór háñti ibá mumikká nu aní nofarér, ibá ar aitó nosár, ibá duror mazé zominor mazé boógi. Te háñti banoiya ókkole Abarahár háñti ibáre tulíballa becá-becí cesta fikir kucíc ókkol goijjíl, becá-becí maijji saiyé, endilla boóut dhoilla gorí gorí háñtire tulté saiyé, háñtire tulí nofaré. Te bicí zetó háñtire ottasar gorér, háñti nize baade báfiyoré uiththé. Uçíyoré Baitullattú muk fíraiyóre Yemonor íkka fíri gílgói. Dentú aiccé íkka ulda zaibólla ki gíl. Te itará de asé Mokkar íkka fíraibálla bicí saiyé, kintu fírai nofaré. Te Abarahá ye háñti banoiya ókkolóre hoódde, hoódde háñti ibá noóbo ar ibáre hoódde cárab hábo, yáni nicá hábo. Íbar húñc no táke fán. Te Mokkar torof baráiyoré loi zai fari fán. Eén hoiyóre e zibá háñti, dóñdda háñti, Mahámud hoiyóre asé, íbaré de asé cárab hábail. Cárab hábanor baade yó zettór mazé háñtire tulí nofarér. Te itará kúb sintat fori gílgói. Te báfa sinta gorédde thaimor mazé doijjar éntun fíringor sáñ aiyé fán hodún faik. Ababil faik hoiyóre hodún faik accíl. Fíringor sáñor dóil. E faik ínor thúçot ar dui théngot uggúa faikottú tinnó tinnó fattór accíl. Te eçé háttun faikor sáñ aiccé, eçé háttun Abdul Mutolibe Mokkar mazé kessú manúic ókkol loi zai. E Mokkar Kaba Córifor dorwazaré dóri Abarahár hélaf Allattú modot ókkol maiggíl. Te modotor mazé Allattú ki maiggíl? Ó Alla, e Abarahá zalem baccá ite ítar kafelare hefazot gorí tor góror báñgibálla aiyér, ó Húda tui tor górore hefazot gor. Yáni tor Baitullaré tui hefazot gor, Abaraháre cékosto de, Abaraháre óñça fela, tui ar tor góredda, toré fuza gorédde ítarar lockororé de asé tui zitai de. Taáki toré manoiya ólor uottún namanoiya ókkole ziti nofaré. Aró eçé sólibor nam dóijjil. Aijja Húda tui sóliboré óñça añáráre kamiyab gor. Sólibor nam ke dóijje, sólib hoódde íba Isai ókkole izzotor nicáni hísabe nizor hañsé raké. Étolla bóli sólibor nam dóijje de. Sólib ólar óñça añáráre zita. Te yíantu dua goríyoré, nizor koumoré fúañti loiyóre, Héra faáror uore uçíyoré, keén keén obosta solédde. Te jiníc íinoré de asé ítara sai accíl. Te Allataalar ze hodún faik doriyattú di feçáiye ababil hoiyóre. E faik íin fiañijjottún ar ekkená gorí cámainna dhoóñr, thúçot edda théngot fattór ókkol loiyóre. Ebáfe fála cúru goijjé de zór fore fán. E fattór íin zettór mazé ítarar fóuj edda áñtir uore foittó, te ekkubare bóle hórai sabaiya kuccólor ses faddóil gorí éngorí félaitó. Mani fattór íba zar uore foijjé, áñti óite manúic óite loi, éçe zedún saman accíl, íin beggún ekkuare kuccólor ses faddóil endilla, sabaiya kuccólor ses fad endilla guri ari ói zagói, yíayo kintu fattór uggúa félailé héndilla ói zaitó. Te zibá éçe bútore uggúa héfazot accíl, zibá háñti Mahámud hoiyóre accíl, zibáre nicá hábail, beggúnottú dhoóñr háñti accíl, íba kessú no óiyo, te baki zedún accíl, íin beggún ekkubare hálak ói giyói. Te Abarahár zettór mazé becá becí háñti ókkole ebáfe hálak ói zargói de, kuccólor ses faddóil ói zargói de, íin deikké Abarahá dáibálla cesta goijjíl. Te zaite zai ek hamailla théng firi zagói, ar ek hamailla át firi zagói. Ek hamailla ek hái firi zagói, engori gore ítar gar, jisimor fat zin asé, aza zin asé, ín ekkán ekkán engori alok óiyore de asé, zominor mazé fori giyói. Te Addaháttu Abdul Muttalib yiánor entezaror mazé accíl de, hoóñtte itará Mokkar mazé hámla goríbo de yián. Te zettór mazé Abdul Muttalibe hálator sar, saádde dekédde obosta, ede gura moidane moidan. Sabaiya kuccór dil sessa massa óigiyoi. Te beggún háli, háli óigiyoi goi. Te Abdul Muttalibe tamam lockor ókkol loiyóre aiyóre moidanor mazé aiccé, beca beci mal gonimot ókkol beci, beca beci bec kimoti cúna hándi ókkol, éilla hátiyar wagaira bout jinis asé faiyé. Te lockoror mazé kessú éilla manúic accíl de, zará niki Háti Mahámudore muúmikká loi zaibálla beci cesta goijjíl, kintu nakam óil. Ei Mahámudore muúmikká loi zaibálla cesta goijjíl de, nakam óil. Te córab hábaite hoil bar uggúa januar uore rahám goijjíl de, endilla uggúa bóle manúic accíl. Manúic íbaré yó bihúñc obostár mazé Abdul Muttalibor lockor faiyé, héndilla kessú rowayotor mazé aiccé. Toi bahár kaib, ze uggúa Abarahár lockor accíl, kule hale lockor beggún Kaba Córif raite báñgito, ítara beggún ekkore sabaiya kuccór sesfar dóli moidanot fori dekí, ei Abdul Muttalib, edde Abdul Muttalibor lou lockore, ei tamam saman ókkol, ín beggún feçai loiyé, ítara áñtire báñgi no fare, ahár kare ítara fél zaiyóre, óñri óre ítarattú duniyaittú hálak ói zagói foijjé. Etolla ze honikka Allar gór loi, Allar din loi, inore mismar goríbolla, hótom goríbolla kucíc goríbo, Allah taala ítarare éilla duniyaittún dúinna futa ura fán ura félaibo. Te ítarar honó háin nái. Te añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ei wakiya gótona yián ónor fore kessú din fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé foida óiye. Rosulullah sallam foida óiye zaga yián bóle Safa faáror hañsá hañsá mikká accíl. Hozorot Kaab Ahbar radiyallahu anhu rowayot gorédde, tóile añí Tourator mazé foijjílam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foidaic de asé Mokkar mazé óibo. Ei Kaab Ahbar íba de asé yar age Yahudi accíl, Touratore foittó. Te duniyair mazé huzur sallallahu alaihi wasallam duniyait aibar fúañti fúañti bóle ekkíni gorí hálka haindíl. Hozorot Abdur Rahman ibni Auf radiyallahu anhur maaye hoóite de, zettór mazé Hozorot Aminar hañsé Rosulullah sallam foida óiye, toi Abdur Rahman ibni Aufor maa de asé yían mazé accíl. Toi Abdur Rahman ibni Aufor maa de asé dóroní accíl, yáni dái accíl diriya. Toi íbar nam accíl de, Abdur Rahman ibni Aufor maar nam accíl de Safa. E Safaye hoódde, zettór mazé Rosulullah sallam óiyore añár hátor mazé aiccé, hoódde ekkána gorí hálka haindíl. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óiyore íbar dada Abdul Muttalibore zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óiye de yíanor hóbor diya gil. Te hóbor yían októr mazé diya gil, de októr mazé Abdul Muttalibe hánaye Kabare towaf gorér de októr mazé diya gil. E hóbor yían fonor fúañti fúañti góror mazé aiccé, nizor natire kulot loiye. Toi kulot loiyóre hoódde, bouwore hétab gorí, yáni Hozorot Aminare hétab gorí hoódde beci taajub fua. Hoódde ar ibá foida óiye de sóidor halotor mazé. Hoódde addase íbar oñlor matáinna uor mikká tulí asmanor torof icára goijjá. Te zeilla añára nomásor mazé oñl tulí endilla mún maijjá, oñl uor mikká tuillá accíl. Te ín dekí Abdul Muttalib beci taajub óiye, ar beci kúci óiye. Yar baade Abdul Muttalibe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kulot loiyóre Kaba Córifore towaf goittó gilgói. Wafes aiyóre abbar Aminare diyé dostur mutabek, ítarattú bóle ekkán ki botton ekkán zafai diya foittó. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yían zafai diyé, ebar yían dase báñgiyóre dase uor udi agilgói. Te mouka yíanor uore cóitainnattú bordac no óiye, cóitainna beci uggúa dhoóñr beci kiskisa maijjíl. Cóitainna bóle duniyair mazé sairgúa dhoóñr dhoóñr kiskisa maijjíl. Ebbar októr mazé maijjíl, de thaimor mazé ítare molunor sál dhí goijjíl. Te ar ek motole o thaimor mazé uggúa kiskisa maijjíl, de thaimor mazé ítare zominor mazé lamai der. Ar motto o thaimor mazé uggúa ítare kiskisa, cóitainna kiskisa maijjíl, de thaimor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiccé. Ar uggúa bóle cóitainna kiskisa maijjíl, ze thaimor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore sura Fatiha nazel óil. E moukar uore Hozorot Hassan ibne Sabite hoódde, hoódde añí 8 bosóijja accílam. Hoódde kessú dekítam, kessú fúntam, kessú buzítam, endilla mikká ariya. Hoódde eddin binna Modinar mazé, Modina Monowarar mazé uggúa Yahudire dekídde, íte uggúa uñsol faáror uore uçíyore dhoóñr dhoóñr dham mari mari hoódde, "Ó Yahudi ókkol, tuáñra añár ata hañsé ekká zoma ói zogói. Ó Yahudi ókkol, tuáñra añár ata hañsé ekká zoma ói zogói." Te zoma óiye manúic, íte dham mari dham mari hoódde, aijja Ahámodor tara zibá asé, yáni Ahámod duniyair mazé foida ói giyé goi aijja raitta. Te Hassan ibne Sabit 60 bosór umoror mazé musolman óiye, 120 bosóror mazé de asé wafat óiye. Te íba goiyá ki 60 bosór imanor uore zinda accíl, ar beci uggúa bála cáyer, ceer foróiya accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor taarif nizor ceeror mazé goittó, ducmonor burai ókkolore ceeror mazé boyan goittó. Lorair mouka ólor mazé Hassan ibne Sabit, íba de asé musolman ókkolore jus dilaitó. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fokkottún íbare de asé cáyere Rosul hoiyóre lokob diya giyé. Umar radiyallahu anhu formadde, nái Tourator mazé foijjí, Allah taalaye Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor te hóbor diyé de ki, hoódde uggúa ahíri zamanar mazé endilla uggúa nobi aibó, zibar nam óibo de Ahámod. E hóbor yían dil. Hóbor yían diyére Hozorote Musa alaihissalam nizor koum Boni Israilore hóbor yían dil. Te hondilla gorí hoiyé hoilé, hoódde tuáñrar nozdik ze uggúa comke de mochúr tara asé, tara íba zedin loribó, edin hoódde ahíri zamanar nobi Ahámod duniyair mazé foida óibo. E hóbor yían Boni Israilor ulama ókkole ekzon arekzonoré dil. Ei alamot yían de asé, ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoóñtte óibo yíanoré sumi gorí accíl. Te ítarattún mosala yían kiliyar zani raikkíl, ar ítara sumi gorí accíl. Hozorot Aisha radiyallahu anhar ruwaiyot, Hozorot Aishaye formadde, hoódde Yahudi alem Mokkar mazé táito, zettór mazé beraitor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye, hoódde e alem íba Kuraicor uggúa mojlisor mazé bori accíl. Te íte de asé e mojlis olaré hoódde, hoódde aijja tuáñrar ere honó fuain hámaka óiye? Manúic ókkole hoódde añára tó nosani. Yíanor mazé Yahudiye hoódde, hoódde añí ziyán hoóir yían tuáñra bála gorí fúni loiyó. Hoódde aijja e ummotor ahíri nobi zibá asé íba foida óibo. Te Kuraicor manúic ókkole hoódde, hoódde tuáñrar bútore honikka zano né, noóile honikka óiye de yían? Hoódde íbar ze fua óibo, fua íbar duni hañdor dormiyanor mazé ekkán alamot táibo, zibáre mohóre nobuwot buli hoó. Hoódde íba kec loiyóre bóraiya táibo. Hoódde yían óilde ahíri nobir nicani, ahíri nobir nobuwotor dolil. Hoódde ar dui rait foijjonto fua íbaye dud no háibo. Hoódde hotá iín nobir alamot hísafe furana kitab ókkolor mazé leká accíl. Allama Ibne Hajar rahmatullah alaihi lekédde, hoódde hotá yían thík, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óiyore dui din foijjonto dud no há. Te Yahudi alem íbaye zettór mazé hotá yían hoiyé, manúic ókkole yíanttú uçíyore ekká ekká talac gorá cúru gorí dil. Te nizor nizor gór ólor mazé zaiyóre hotá ókkol fusár gorér. Te fusár goitté goitté ei Hozorot Aminar hañsé uggúa fua óiye de yíanor de asé ítara hóbor faiyé. Te faiyóre ítarar morot fuain ókkole zaiyóre Yahudire hóbor hoiyé, te Yahudi te hoódde, hoódde añáre ekkána gorí tuáñra fua dahái faribá né? Te manúic ókkole hoiyé bar Yahudi ítara loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gór, yáni Ma Aminar góror mazé ainné. Te zettór mazé ainné, te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor de asé ítara daháiballa hoor beráiyore ainné. Te ainiyóre íte zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore deikké, te hoor taniyóre, e ze uggúa mohóre nobuwot asé, nobuwot íbare saiyé. E saibar fúañti fúañti de biyúñc óiyore zominor mazé fori gilgói. Manúic ókkole fusár gorédde, ki obosta? Tui zominot fori giyói, tui biyúñc ói giyói. Hoódde añí operecanir mazé biyúñc ói giyói de. Aijja añárar koumottún, yáni añárar Boni Israilottún nobuwotor silsila fúrai giyé goi. Ó Kuraici ókkol, Allar kosom hái hoóidde, e fua ibá becá-becí kamiyab hásil goríbou, ar bel uçé de íte loi bel góle foijjonto te tamam duniyait fua ibár hókumot solibou. Te fua ibá becá-becí dami fua, ar ibá de asé ahéri zamanar nobi. En hoiyóre de asé Yuhudite hóbor yián hoil.